Madaydayaw iti Diyos sama, manakabalin iti so amin, kasadda, iti pamaneknek, nga pagibasaran tayo, iti linaon, iti lokot, iti pagbasaan. Tadig iti kabsat, napapateg, kas tayo, amwen, iti panagbiag, daytoy, intayo, iyam uno yadal digitoy abanbanag. Tadig iti kabsat kas taraon iti espiritu iti linaon ti Biblia haan nga taraon iti lasaglag na ti kabsat tadig itoy naggapot sa dingato digitoy asasao. Iso nga kinunana iti umuna ati Timoteo 4 iti 11 dagitoy abanbanag iti bilin mo ken isurom. So digitoy kabsat kas ibagbagana idi ni Apostol Pablo digitoy akay papanan digitoy asursurat nga isu tintayo lang ipalawag kas tamet digiti na pudno idi nagpamati nanipo didi iti daan atulag kada Moises ken ni Nue ken digiti daduma Daniel, Jeremias, Ezekiel iso di kita ken digiti daduma pay kasto iti inday impalpalaw gidi kas na spirituan apalawag saan lang anay lubungan abanag. Tadig iti kabsat napapateg nga adal tilinaon ti Biblia nga taraon iti espiritu gapo iti sao nga sumrek ti panunok ken iti pustayo agturog iti Dios digitoy. Ito muna Korinto 13 iti 9 tamo tay iti dadduma apaset ket padtuantay iti dadduma apaset. Iso di kita kabsat kas kunaen digiti sursurat digiti pamaneknek ngayon tayo padwan no sa dinno iti pakabasaan tayo ket intayo ipalawag digitoy akay papanan na. Iti umuna Korinto 14 iti 31 tamabalinyo amin iti agipadto masagsagan na tapno isoda amin agsorsorda ket isoda amin mabagbagaan da. So di kita kabsat kas digitoy apamaneknek ngayon tayo urnusen digiti umiso ken padtuan iti kay papanan na iti napudno nga panagipalawag ngadda iti linaon iti Biblia. Ito muna Korinto 15 iti 2 ket gapo kenkuana may salakan tayo nikotan tayo nagnanayon ti sao ngayon kaskasabak kada kayo malaksid no mamati kayo abareng-bareng. So di kita kas pamanet nakakabsat ang mabasa masukimat iti linaon iti lokot iti pagbasaan. Tadi kiti kabsat nagadu di kita gipalpalawag yung handa nga lain gusto kay papanan iti linaon ti Biblia iti agakaunag akay papanan na no di ket kaduan na dahin lubungan lain apalawag. So di kita kabsat iti kaadwan na kas makayayo lang iti lasag di kita ti kaadwan ngayon tayo masukimat kadakwada ngam nagsukimat tayo tilinaon ti Biblia digitoy iti napapateg nga adda nga adal digitoy iti napudno ngayon tayo basaen digiti linaon ti Biblia. So kaditi kabsat inak manen ipalagip kada kayo tadigitoy iso ti taraon iti espiritu tayo tunggal tao ket agyaman nakakabsat no maawatan nyo tadigitoy kabsat kapadak nga kailokanwan siguro maawatan tayo met nakasano ti kababagas digitoy alinaon digitoy asasao ket agyaman nakakabsat iti intayo panagsukimat
tahan laeng religion iti pakaisalakadan tayo no diket iti pamati nagturong iti Dios. Isu ti napapateg nga intayo iparang kenkwana. Isu ti asideg tayo iti panunot tayo kenkwana sa dingato tadi kita. Isu nga mirisan tayo kabsat digitoy kas kay papanan na. Iti sasao ngadda ditoy amabasa. Katagyaman na kakabsat iti digitoy ngayon salaysay digiti napudno iti amamadto ken hingga na kinapong si Kristo ken kadagiti adalan na napudno. Tayo tinagpatinggan lang iti lukot iti pagbasa ni ti Biblia kini Juan ni kita. Isu kadagiti laeng tintay so kimaten basaen amwen kadagiti kay papanan na. Katagyaman na ti Diyos Ama manakabalin sa amin.